Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg mloog txhua leej txhua tus. Uas hnub no kuv kuj muaj zoo lub sij hawm npaj tau ib txoj dab neeg yuav los muab coj los mus tham rau peb mloog nyob rau saum huab saum cua, ua kev lom zem mloog laug lub caij nyoog kom peb tsis txhob laj laj nyob. Txoj dab neeg uas kuv yuav muab coj los mus tham hnub no yog ib txoj dab neeg qub qub yav ntuj puag thaum ub tau tshwm sim, uas yog muaj tej kev txaus ntshai nyob rau peb txheej laus thaud uas nyob rau puag pem tej toj roob tseem nyiam nyiam ua teb yeeb nyob rau puag tim tej qab taws tsuas taws zeb. Es yog li ntawd txawm kuv yuav muab tham mus tau zoo li cas los thov kuv ib tsoom phooj ywg mloog ho nrog kuv koom mloog thaum pib kom txog rau thaum xaus thiaj paub tias tej yam xwm txheej uas tshwm sim los no es nws ho yog dab tsi tiag, ho yog tej yam tsiaj dab tsi tiag txawv txawv tas zog tsis tau pom dua, thiab nws ho tshwm sim los ho yuav tom tib neeg thiab. Yog li ntawd mas kuv ib tsoom phooj ywg ho nrog kuv mloog kuv saib seb nws ho yog tus xwm txheej dab tsi tiag es ua tsaug ntau. Nyob rau ntawm ib lub zos lub npe hu tias lub zos Tiaj Tsua. Lub zos ntawd ces nws kuj nyob rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Nyob rau sab ntawd no ces txheej laus thaud lawv kuj nyiam nyiam ua teb yeeb tas zog. Ces lawv kuj nyob ua tej lub zos me me twj cuab nyob rau hav zoov hav tsuag thiab lawv kuj mus luaj me ntsis teb cog nplej cog pob kws thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yog txheej laus thaud lawv tseem nyiam nyiam ua teb yeeb nyob raws tej qab taws zeb taws tsua uas hav noog noog ntxoov ntxoov es thiaj li zoo yeeb. Nyob rau xyoo ntawd ces txawm muaj ib pab kwv tij tau tsiv los mus nyob rau hauv lub zos Tiaj Tsua. Lawv pab kwv tij ntawd ces kuj tsis coob npaum li cas, muaj thaj tsam li tsib rau yim uas yog ib pab kwv tij tsawg tsawg. Lawv kuj los nyob ua ib lub me nyuam zos me me twj cuab nyob rau hauv lub zos Tiaj Tsua. Thaum lawv twb los nyob tau ib ntus tom qab ces lawv kuj mus luaj tau me ntsis teb raws tej taw zeb taw tsua uas tsis deb tsis ze ntawm lawv lub zos Tiaj Tsua. Lawv lub zos no mas nyob rau ib lub me nyuam roob me tsawv tiaj tsawv. Dhau ntawm lawv lub zos ntawd mus lawm yav puag tid ces txawm ua ib lub roob zeb roob tsua loj rau puag saum ub ces lawv kuj mus luaj me ntsis teb nyob rau tim tej taw zeb taw tsua raws qab tsuas ntawd es thiaj li tau ua teb yeeb. Nyob rau lub xyoo ntawd thaum lawv twb mus luaj lawv cov teb tag, tom qab tau ib ntus lawv twb mus hlawv lawv cov teb tag, cog tej nplej pob kws ua dog ua dig tag. Ces los mus txog rau thaum lub cuaj hli ntuj nyob los mus muaj ib hnub ces cov poj niam nyob rau hauv lawv lub zos hauv txawm sib yaum. Ces lawv txawm npaj ces muaj ob peb leeg poj niam thiab kuj coj tus puav me nyuam yaus ces lawv txawm tuaj mus saib lawv cov teb nyob rau puag tim qab taw tsua seb yog fab no ces lawv yuav tuaj mus dob lawv cov teb yeeb thiab tuaj mus saib seb pob kws ho puas tau zoo ntais. Thaum lawv tuaj txog ces cov teb los kuj fab tsawm tsawv thiab ces lawv kuj zuag zuag tej nroj loj raws tej uas fab zog fab zog. Ces lub sij hawm thaum lawv los mus noj su, thaum lawv noj su tag ces ua cas lawv txawm nyob nyob twb tsis tau mus ua teb, tseem sib sib tham lus xwb. Ua cas txawm cia li hnov hav zoov nrov nqaj to nrov dig dig dawg dawg, hav zoov co ua zog koog puag pem hauv tsua los. Ces lawv thiaj li tib tsaug tawm mus saib ua cas ua hav zoov ces co kaj niab nrov nqaj to puag pem roob tsua los ti nkaus tim lawv cov ntug teb ces do ces lawv txawm ntsia kiag mus ua cas pom ob tug zoo li ob tug me nyuam yaus ho tsis yog, xyov yog ob tug tsiaj dab tsi txawv txawv tas zog txawm los txais ntoo fiav sawv si tim lawv tej ntug teb raws tej ntoo uas muaj ntsis loj zog loj zog raws lawv tej ntug teb. Txawm txais ntoo ib ntsis ces ho nqis los yos yos hauv lawv cov teb pliag ces ho rov qab nce mus saum cov ntoo. Ces pheej txais txais ntoo li ntawd ces ua rau cov poj niam lawv ntshai ces lawv txawm sib hu coj lawv tej me tub me nyuam ces lawv txawm li hais tias khiav los mus tsev lawm. Thaum cov poj niam khiav los mus txog pem tsev ces thiaj li hais rau cov txiv tsev los yog cov txiv neej uas nyob rau hauv lub zos hauv hais tias hnub ntawd lawv mus saib teb mas niam pom ob tug tsiaj li no mas txawv txawv tas zog tsis tau pom dua, xyov yog ob tug tsiaj dab tsi. Ces cov txiv neej thiaj li sib sab laj tias o, yog cov poj niam pom li no xyov yog tus tsiaj dab tsi, cas ho yuav mus txawv tsis tau pom dua li thiab. Tau ob peb hnub tom qab ces txawm muaj ib tug kwv tij txawm nqa tau ib rab phom Hmoob thaj tsam li tsib rau dos ntawd thiab nrog rau me ntsis suab phom me ntsis tshuaj phom npaj tau zoo zoo, ces hnub ntawd nws txawm tuaj mus yos tua noog. Nws pheej yos yos tua noog tuaj mus ib chim ces txawm tuaj mus txog rau ntawm ib lub me nyuam tiaj, kuj tsis loj npaum li cas ces txawm tiaj tej qho tej qho zoo li lawv ua me nyuam quas tsev ntawd. Zoo li cov neeg uas nyob rau ntawm lub zos ntawd nws qhov khiav tsis ntev ces lawv tej zej zog kuj tseem tsis tau fab npaum li cas. tseem pom av liab vwj vog rau qhov txhia qhov chaw. Dhau plaws ntawm lub tiaj uas lawv cov qub tsev qua tsev qub zog ntawd pem toj zog ces kuj ua ib lub roob zeb roob tsua loj rau puag saum ub lawm. Tus kwv tij ntawd txawm ncig ncig saib lawv tej qua tsev raws tej tiaj zog tiaj zog ntawd, ua cas tib nyuag pliag xwb txawm cia li hnov hav zoov nrov dig dawg ua zog koog puag pem roob tsua nqis los. Hmab co nto ua dig dawg dig dawg nqis los ua hav zoov ua zog koog ces tus kwv tij ntawd thiaj ntsia kiag no ua cas pom kiag ob tug dub nyom dub nyom txais rau cov hmab cov ntoo puag pem hauv tsua nqis los. Txog ntua rau pem zaj taw tsuag uas yuav los rau nram Hmoob lub qub zos ib nyuag do ntawd ces txawm pom kiag ob tug, xyov yog ob tug dab tsi zoo nkaus ob tug me nyuam yaus ho tsis yog, xyov yog tus tsiaj dab tsi sim zeej dab tsi txawv txawv tas zog tsis tau pom dua li. Ces txawm txais txais ntoo los nyob rau pem tej qab tsua pem ib pliag ces txawm nqis los rau nram lawv cov hav qua tsev qub uas lub zej zog uas cov neeg ntawd khiav lawm na, ua do do ntawd ces txawm los yos yos rau tej tiaj ntawd. Thaum no ces ua rau tus kwv tij ntawd ntshai, tus kwv tij ntawd thiaj li xuas kab tuam phov ntws khiav rov qab los mus rau tim lawv lub zos. Thaum nws khiav los txog rau tim lawv lub zos nws thiaj li los hais rau cov kwv tij hauv zej hauv zos tias, Ub, hnub no mas nws mus tua noog nyob rau puag tid, txawm mus txog tim lawv ib lub qub zog mas niam pom li no li no mas niam pom ob tug tsiaj txawv txawv li no mas txaus ntshai heev. Thaum zoo li no ces cov kwv tij hauv zos hauv thiaj li paub tias, Ub, tsam yog ob tug uas cov poj niam hais, cov poj niam mus teb, cov poj niam pom ntawd pob. Thaum lawv sib tham li no tag cov kwv tij hauv lub zos hauv thiaj muaj plaub tsib leeg npaj tau ib leeg rab phom Hmoob thaj tsam tsib rau dos thiab npaj tej tshuaj phom suab phom ntawd ntim qhov qoob tas zog, ib rab phom Hmoob tsib rau dos ntawd mas yeej yog ntim li peb lag tshuaj ntawd na tua ib teg. Ces thaum lawv npaj tau li no ces lawv thiaj li rov qab maj nrawm nroos tuaj mus seb ho puas pom ob tug sim zeej uas txawv txawv ntawd, yog txawm pom thiab ces lawv yuav muab tua pov tseg xwb ntag. Txhawm kom tom ntej tsis txhob muaj tej tsiaj uas txawv txawv txaus ntshai li no, tej poj niam me nyuam thiaj li tau luag mus liaj mus teb. Yog tseem muaj ob tug tsiaj phem uas txaus ntshai li no thiab ces ua rau haj yam ua rau cov poj niam tsis tau luag mus teb, haj yam ua rau muaj teeb meem txawv txaus ntshai xwb. Ces cov kwv tij xav tau li ntawd ces cov kwv tij thiaj li npaj, ces lawv thiaj li txawm maj nrawm nroos rov qab tuaj mus rau tom lub me nyuam qub zog uas tus kwv tij ntawd tuaj mus yos tua noog es nws pom ob tug tsiaj phem ntawd. Thaum lawv rov qab tuaj txog lawv saib kiag rau pem qhov do uas lawv cov tiaj quav tsev cas txawm pom ob tug dub nyo dub nyo txawm yos tshawv tshis rau pem rau nrad zoo li nws yos los yos dab tsi na. Txawm los yos ua dog ua dig khiav pem khiav nrad, sib thab sib caum, ib pliag rov qab mus nce rau tim cov ntoo, ib pliag rov qab nqis los rau cov tiaj. Ces cov kwv tij muaj tsib rau leej ntawd thiaj li nyas tuaj mus tua muaj tsib rau phom tab sis ho tsis raug, ces ua rau ob tug tsiaj phem ntawd txawm cia li khiav txais xyoob txais ntoo nrov nqaj to rau puag pem hauv tsua lawm. Cov kwv tij ntshai ces cov kwv tij txawm tua muaj plaub tsib phom hem lawv qab. Kwv tij thiaj li txawm ua siab rov qab los mus tsev lawm. Tau ob peb hnub tom qab ces lawv cov pob kws uas nyob rau puag tim tej qab taw zeb taw tsua kuj qhuav qhuav zoo zoo ntais tas zog. Ces lawv sawv daws txawm thiaj li npaj tuaj mus ntais lawv cov pob kws nyob rau hnub ntawd. Thaum lawv tuaj txog rau tim lawv cov teb pob kws ces lawv kuj ua ib qho me nyuam chaw kuj tsis loj npaum li cas, dav tsawv ces lawv txawm ntais tag nrho lawv cov pob kws coj los hliv rau qhov chaw ntawd, txawm ntuj los nag los thiaj li vov laib thiaj tsis ntub tsis lwj no na. Hnub ntawd lawv twb ntais lawv cov pob kws los txog rau zaj thaj tsam 11 moos 12 moos ntawd ces lawv txawm los mus noj su. Lub sij hawm thaum lawv noj su tag lawv twb tsis tau npaj yuav mus ntais pob kws na, lawv txawm nyob sib tham nyob rau hauv lawv cov tsev. Ces ua cas hav zoov txawm cia li nrov nqaj to puag pem hauv tsua, puag pem lub roob siab siab puag pem hauv tsua los. Txawm cia li nrov nqaj to ua hmab mas co qig txoog nrov nqaj to hav zoov ua zog koog puag pem nqis los. Thaum cov kwv tij nyob rau hauv cov tsev hauv thiaj li tawm tag nrho mus saib ces ua cas thaum uas txais txais ntoo los txog ntua tim ntug teb ces ua cas txawm yog kiag ob tug tsiaj uas txawv txawv uas cov poj niam lawv tuaj mus saib teb nyob rau ob peb hnub tag los ntawd es lawv pom na. Ces txawm los txais ntoo fiav sawv si puag tim lawv tej ntug teb, txais txais ntoo ib pliag ces kuj nqis los av, yos yos pem lawv cov hav teb do ib pliag ces txawm rov qab mus nce ntoo mus txais ntoo fiav sawv si rau saum teb ceg ntoo. Cov kwv tij tseem saib saib twb tsis nco qab ces muaj ib tug kwv tij nws txawm ib me mus nram hav. Nyob rau hauv lawv cov teb pob kws hauv ces kuj fab tsawv tsawv nroj txij nkaus duav ntag yees ntom nkaus li ntawd thiab ces txawm muaj ib yam cav loj tsawv thaj tsam li ib puag nyob tsis deb tsis ze ntawm tus kwv tij ntawd xub ntiag. Ces ua cas ob raj tsiaj txawv txawv tid txais txais ntoo ib pliag ces ib tug txawm nqis los rau hauv av ces txawm cia li ploj lawm tsis pom rov qab nce mus rau saum ni tseem nyob saum tsob ntoo. Ces lawv txawm saib ib pliag cas tos nco xwb ua cas txawm cia li ua nroj co nto tib plhaw zaum kiag saum yav cav, rua hlo lub qhov ncauj li yuav tuaj mus tom tus kwv tij ntawd uas nws nyob ze rau ntawm yav cav ntawd na. Ces tus kwv tij saib zoj tsis tau, tsam tus tsiaj phem ntawd yuav tom tus kwv tij lauj. Tus kwv tij thiaj li saib zoj muaj ib rab txuas nyob ntawd nws thiaj li khaws nkaus rab txuas tib txuas rau tus tsiaj ntawd ua rau poob nthav cav sab tod nrov vij voog rau sab tod txawm cia li khiav ua hav zoov hav nroj hauv lawv cov hav pob kws hauv co nto ris ruag ris ruag ris ruag rov qab mus rau puag tim hav zoov. Ces ob tug tsiaj ntawd txawm cia li mus txais txais ntoo tim cov hav zoov tid ib pliag, ces txawm cia li rov qab txais ntoo ua hav zoov co qis txoog nrov ris ruag hav zoov ua co qis txoog kaj niab ces txawm cia li rov qab nce rau puag pem roob tsua lawm. Thaum cov kwv tij pom tej yam txawv txawv zoo li no ces ua rau cov kwv tij ntshai, cov kwv tij thiaj li hu lawv cov kwv tij uas hnub ntawd tuaj ntais pob kws nyob tsis deb tsis ze ntawm lawv cov teb ua ib koog ntawd. Ces cov kwv tij thiaj li npaj ces cov kwv tij txawm cia li rov qab los mus tsev tag, lawv twb tsis ntais pob kws nyob rau hnub ntawd. Lawv thaum lawv pom qhov xwm txheej teeb meem zoo li no ces txawv heev thiab ob tug tsiaj txawv txawv ntawd txaus txaus ntshai ces lawv ntshai tsam ib pliag ho rov qab los tom lawv thiab ces lawv txawm los mus tsev lawm. Thaum lawv los mus txog tsev ces lawv thiaj li los hais rau cov kwv tij nyob rau hauv zej hauv zos tias lawv mus ntais pob kws nyob rau puag tim lawv cov teb tim qab tawm tsua mas pom tej yam xwm txheej txawv txawv rov qab pom ob tug tsiaj uas txawv txawv ntawd. Xyov yog ob tug tsiaj dab tsi. Cov kwv tij sib sib tham li ntawd ces lawv thiaj li los npaj tsuag tsuag nyob rau hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj, tuav tshuaj phom qoos ntxhias npaj zoo ziab tshuaj phom nkig nkuav. Lawv plaub tsib leeg ib leeg rab phom Hmoob tsib rau dos ntawd ntag, ntim tshuaj phom qoos ntxhias ziab nkig nkuav, txhawm kom tau tua lawm ces yeej tsis pub npliv li ntag, ob tug tsiaj phem ntawd thiaj li khiav tsis dim no na. Ces nyob rau hnub tshiab tag kis cov kwv tij thiaj li tuaj muaj tsib rau leej ib leeg rab phom khov kho ntawm tes, muaj tsib rau dos ntawd ntag. Thaum cov kwv tij rov qab tuaj mus txog rau tim lawv cov teb, lawv sib sib tham ib pliag ces txawm muaj ib tug tub xeeb ntxwv. Tus tub xeeb ntxwv ntawd no ces nws kuj yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog tsawm tsawv thaj tsam 20 xyoo, kuj yog tiav tiav hluas, ib tug npag muaj zog ntxim yog ib tug neeg loj muaj zog khov kho ntag, thiab nrog rau ib tug txiv ntxawm nkawd txawm kwv ib leeg rab phom Hmoob ntim qoos, ziab tshuaj phom nkig nkuav ntim qoos ntxhias. Ces nkawd txawm tuaj mus nyob rau tim ntug teb tim qhov uas lawv pheej pom ob tug tsiaj ntawd pheej los txais ntoo nqis rau tim lawv cov teb tim ntug tid na. Ces ib co kwv tij lawv txawm nyob phov hais lus tham lus nplawg ntia nyob rau tim lawv qhov chaw uas lawv ua ib qhov chaw lawv hliv pob kws, lawv ntais pob kws thiaj tau hliv ntawd. Ho ob tug txiv tub uas yog tus tub xeeb ntxwv thiab tus txiv ntxawm nkawd no ces nkawd txawm kwv leeg rab phom thiab npaj nrawm nroos tuaj mus nyob rau tim qhov chaw uas ob tug tsiaj phem ntawd pheej los txais txais ntoo los nqis rau tim cov hav teb do. Thaum nkawd tuaj txog tim no ces tus tub thiaj li mus nyob kiag rau tsob ntoo loj zog pem toj, ho tus txiv ntxawm no ces nws ho nyob ib me nram hav rov tom ntej me ntsis uas yog muaj ib kab ntoo es txhawm tias yog tias los es niag tub xeeb ntxwv tua pem es yog tias nws ho dhau los nram no los tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tau tua thiab no mas. Ces cov kwv tij nyob tim no tseem sib sib tham twb tsis tau ntev thaj tsam li 30 nas this tom qab xwb ces ua cas txawm cia li rov qab hnov kiag hav zoov ua zog koog ho nrov dig dawg puag pem hauv tsua los lawm ntag lauj thaum ntawd. Ces cov kwv tij thiaj li saib kiag ces tsuas pom hais tias dub hnyo dub hnyo los ho hav zoov ces co qis txoog qis txoog, ua rau hav zoov ces nrov nqaj to dig dawg dig dawg nqis pem hauv tsua los. Ces thaum tus txiv ntxawm thiab tus tub nkawd nyob tid ces hnov nrov li ntawd ces yeej npaj phom qoob qoob tos siab los tshwm yog tus sim neej dab tsi ces tua lawm xwb ntag. Thaum tus tub xeeb ntxwv ntawd nyob nyob ib pliag ces txawm nrov nqaj to los mus txais ntoo nqis los mus ncaj kiag rau saum tsob ntoo uas tus tub ntawd nyob lawm na ces ib tug ua ntej ib tug lawv qab sib lawv sib liag tsis deb tsis ze ntawd xwb. Ces tus ua ntej los nrawm zog dhau lawm ces nws tsis tau tua ces nws thiaj li tua tib teg tug lawv qab. Ces ua rau cia li kauv yees poob nrov toog rau tom ntej, ib tug thiaj li khiav nrawm nroos ntawd nqis hav rau nram hav zog, tus txiv ntxawm thiaj li tua ib teg nram hav zog tsis raug ces txawm cia li dhia ua hav zoov co nto txais hmab vij voog ntawd rau tod rov qab lem loo nce toj rau phaj roob sab tod raws roob rov qab nce toj rau pob pem ub lawm. Thaum cov kwv tij nyob rau tim no hnov tua ob phom sib lawv sib liag ces cov kwv tij thiaj li khiav ua vig ua voog tuaj txog ntua rau tim ob tug kwv tij uas nkawd tua phom nyob rau tim ntug teb. Thaum cov kwv tij dhia vig voog mus txog ntua tim ntug teb xwb ua cas tuag tib tug tsiaj mas txawv tsis txawv, zoo nkaus li ib tug me nyuam yaus ntag, tiam sis ho tsis yog, rau tes rau taw mas ntev dub nciab nkhaus vos ntse ntsuav xwb ntag. Cov kwv tij tsis pom qab ua cas, cov kwv tij thiaj li sawv daws sib pab muab kwv los mus tsev. Thaum los mus txog rau tim zos ces thiaj li hu tag nrho cov neeg zej neeg zos tuaj saib mas tsis paub hais aub mas tom pos tw nthoob khiav rau pem rau nrad, qaib npua nyuj twm mas quaj zom pes qees zom zaws. Thaum cov kwv tij nyob rau hauv zej hauv zos thiab cov poj niam me nyuam txhua leej txhua tus tuaj saib ces ub, tus twg los tus ntshai lauj. Xyov yog tus tsim yeej tsiaj dab tsi ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Cov kwv tij thiaj li sib pab muab tseev muab phais ces kuj faib ib yig ib qho me rau lawv cov kwv tij nyob rau hauv lub zej lub zos hauv noj. Nyob rau hnub ntawd, hnub ntawd thaum tsaus ntuj ces cov kwv tij kuj rov qab los mus npaj tej tshuaj phom. Hnub tshiab tag kis yuav rov qab tuaj mus zov tim qhov chaw qub seb ho puas rov qab pom tus maum rov qab los nrhiav tus txiv. Tus lawv tua tau ntawd no ces yog tus txiv. Kaj ntug tag kis cov kwv tij thiaj li npaj lawv yuav rov qab tuaj mus nyob tim qhov chaw qub zov seb ho puas pom tus niam rov qab los nrhiav tus txiv. Tus lawv tua tau ntawd ces yog tus txiv tus uas lawv tua nag hmo ntawd, ces hnub no lawv yuav rov qab tuaj mus zov seb ho puas pom tus niam rov qab los nrhiav tus txiv. Thaum cov kwv tij rov qab tuaj txog rau tim lawv cov teb ces ob leeg txiv neej yawg khov kho txawm rov qab maj nrawm nroos mus zov nyob rau tim qhov chaw uas ob tug tsiaj phem ntawd pheej ib sij los dhia ua si txais hmab txais ntoo los nqis rau tim lawv cov ntug teb. Ho ib co kwv tij ces kuj nyob nplawg pes ntia tim lawv cov hav teb do hav pob kws tim no. Lawv nyob tib chim zoj thaj tsam li ib xuab moos tom qab ntawd xwb ces ua cas txawm cia li rov qab hnov hav zoov nrov nqaj to lawm ntag lauj. Txawm ua hav zoov co kaj niab co qis txoog nqis puag pem hauv tsua los, mas tsis paub hais ntshe lawv muab tus txiv tua tau es tus niam npau taws lawm thiab na. Tsis paub hais diaj xyoob diaj ntoo ces co qis txoog hov, hav zoov ces ua zog koog nrov nqaj to kaj niab puag pem los. Thaum nws nqis los ces nws pom cov kwv tij nyob rau tim hav do tim no ces ntshe npau nws taws nws yuav los tom cov kwv tij nyob rau tim hav do tim no ntag. Nws thiaj li nqis ua hav zoov ces co qis txoog puag pem hauv tsua los mus txog ntua tim ntug teb. Ces ob tug kwv tij uas lawv yeej npaj khov kho, ob tug kwv tij uas nkawd mus nyob rau tim ntug teb zov yog tias pom los ces tua na. Thaum los txog ntua rau tid ces ob tug kwv tij ntawd thiaj li tua ob phom sib lawv liag, ces ua rau poob rig ruag toog rau nram hav. Thaum nkawd maj nrawm nroos mus txog ntua nrad xwb ces ua cas pom ntshav liab vog ho ua lw to tog khiav nqis hav rau puag nrad lawm. Thaum cov kwv tij sawv daws rov qab tuaj mus txog ces pom kab to tog ua lw ntshav liab vog los tej nroj tsuag ntawd. Ces cov kwv tij sawv daws thiaj li taug taug txoj kab ntawd mus ib nyuag chim ntev zoj, ces ua cas txawm cia li tsis pom txoj lw, ho cia li tsis pom ntshav lawm. Es xyov yog ploj mus rau qhov twg, xyov yog nws nce ntoo lawm los xyov yog mus li cas, cov kwv tij taug tsis tau lw, ces cov kwv tij txawm cia li rov qab los mus tsev lawm. Tau ib ntus ntawd ces kuj tsis pom ob tug tsiaj phem uas niaj zaus niaj tag kis los mus txais hmab txais ntoo tim lawv tej ntug liaj ntug teb, tim lawv cov ntug teb pob kws es yuav los rov qab los tom neeg. Tau ib ntus tom qab, tau li peb plaub lub hlis tom qab ces txawm muaj ib lub zos nplog nyob rau tsis deb ntawm lawv lub zos ntawd lawm nram hav. Txawm tias lawv pom ib pawg plaub xyov yog tsiaj dab tsi tuag, ib pawg plaub txawv txawv tas zog, tuag lwj tag pom cov plaub lawm xwb. Thaum hnov li no ces cov kwv tij thiaj xav hais tias tej zaum tus niam los yog tus niam tsiaj uas txawv txawv lawv muab tua ntawd uas lawv taug tsis tau lw tej zaum yog tus uas tuag cov kwv tij Nplog pom nrad lawm ntag. Ces txij ntua thaum ntawd los ces thiaj li tsis muaj tus tsiaj phem uas txawv txawv zoo li tib neeg ho tsis yog, xyov yog tus tsiaj dab tsi ho tsis thooj tsis tau pom dua txawv txaus ntshai yuav tom neeg. Txawm cia li tseg ncua tsis pom cov tsiaj phem hom tsiaj phem uas yuav tom neeg zoo li tib neeg ho tsis thooj ntawd lawm. Ces cov kwv tij nyob rau lub zos hauv tau ob peb lub xyoo tom qab los kuj tsis muaj yam tsiaj phem ntawd lawm. Es yog li zaj dab neeg qub qub puag thaum ub nyob rau txheej laus thaud kuv muab tham los xaus li no xwb. Es thov kuv ib tsoom phooj ywg nrog mloog thiab ho nrog xav seb ho yog tus sim zeej dab tsi ua cas yuav mus txawv tag npaum. Xyov yog lub ntuj lub teb yuav ua npog los cas es nyob los laus li no ho pom tej yam tsiaj uas txawv txawv ntawd zoo li tib neeg ho yuav los mus tom tib neeg. Es txog thaum kawg no txoj me dab neeg qub qub yav ntuj puag thaum ub dab neeg keeb kwm dhau los kuv tau muab tham muab piav los mus xaus li no xwb. Es thov kuv ib tsoom phooj ywg mloog txhua leej txhua tus tsuas kom tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej xwb. Es vam thiab cia siab tias peb yuav sib ntsib nyob rau txoj tshiab los yog ntu tshiab tom ntej no. Es ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nrog mloog thaum pib los txog rau thaum xaus. Tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb es ua tsaug ntau.